Музыка барыбытыгар бырайыак бүтүн республика үрдүнэн үлэтин салгыыр. Бу дьоһуннаах хамсааһын иитинэн үгүс тэрээһиннэр, үлэлэр тиһигин быспакка буолаллар. Горнай Бэрдьигэстээҕэр духовнай инструменнарынан онньооһун күрэҕэ буолла. Семен уонна Софрон Даниловтар ааттарынан духуобунай киинигэр киһини дьикти кэрэ уйулҕаҕа киллэрэр флейта алыптаах тыһа үгүс дьону муста. Манна аан маҥнайгытын оҕо ансаамбылларын иһинэн Сулустар бөлөхтөрүн ансаамбыллара духовой инструменнарынан оонньооһун күрэҕэ Бэрдьигэстээҕи оҕо искусствотын оскуолатын салайыытынан ыытылынна. Биирдиилээн толорооччуга элбэх арааһынай конкурс баар. Онтон именно маннык ансамблевая игра диэн бары бииргэ хаста буолан оонньооһун ансамблевая играҕа конкурс диэн суох. Оҕолорго именно ансамблевая играны оонньууну туох сайыннарыы диэн. Уопсайынан ити ансамбль конкурса кэскиллээх диэмит биһи. Инники даҕаны кэскиллээх конкурс буолуо диэн эрэнэбин. Сулустар бөлөхтөрүн ансамбллара күрэххэ уопсайа тоҕустарыттан 14 саастарыгар дылы 14 оҕо биэс ансамбл буолан, Бэрдьигэстээх оҕо искусствотын уонна Бүлүүтээҕи Марк Николаевич Жирков аатынан музыка оскуолатын үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Мин тоҕус сааспыттан үөр сылдьабын, блокфлейтаҕа бэһис сылбын үөрэнэ сылдьабын, быйыл бүтэрэбин. Манна биһитини үөрэ-көтө көрүстүлэр. Бүлүү куоратын музыка оскуолатын учуутала Марта Тоноева бу күрэххэ кэлэн кыттыыны ылбыттарыттан үөрэн туран, кэнникитин духовой эрэ инструменнарынан буолбакка, араас баян, балалайка, скрипка курдук музыка инструменнарынан оонньууга күрэх ыытыллар эбитэ буоллар диэн бэйэтин баҕа санаатын үллэстэр. Бу маннык кытталлара аһара үчүгэй. Араас-араас конкурстарга биһи оҕолорбут кыттаннар дэлби стимулланаллар, дэлби бу кэрэҕэ үтүөҕэ тардыһаллар. Уонна буоллаҕына бу именно Саха сирин мелодистарын ырыаларын сайыннараары бу поэттар туста поэттар даҕаны холобура литература сыһыаннааҕынан сибээстээн бу мелодистар айбыт ырыаларын именно бу маннык инструмеҥҥа оонньоон иһитиннэрэн хаста куолаһынан арааран холобура оонньуулар оҕолорго дьахахай буолар кэһэнэбин. Түмүгэр кыттааччылар бары анал наҕараадаҕа тиксэн үөрүүлэрэ муҥура суох тарҕастылар. Оҕолору музыка уйулҕатыгар сыһыаран, кэрэҕэ үтүөҕэ үөрэтэр сыаллаах Сулустар бөлөхтөрүн ансаамбыллара күрэҕи кэлин да эмиэ ыытыахпыт диэн тэрийээччилэр эрэннэрэллэр. Күннэй Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.